Tadi siang Abi mancing-mancing, tapi aku pura-pura nggak tahu. Ya bagus lah, biar Bang Jamil teh kaget. Bang Sodikin juga kayaknya dia nggak tahu kalau Bang Jamil ulang tahun hari ini. Iya. Iya. Oh, bagus lah kalau gitu. Abi lupa. Lupa apa ayo? Lupa apa? Lupa ini hari Senin. Hari ini tuh kayaknya beda banget ya. Kenapa ya? Hmm? Iya ya, Bin. Beda banget. Kira-kira ini sering panas. Beda banget, Bi. Iya Mbak, panas banget. Makanya Bila pulang cepet-cepet. Umi nggak berasa hari ini beda? Iya, Bi. Umi lupa. Umi lupa ngasih tahu Abi kalau Sadam hari ini nggak sekolah karena lagi rapat guru. Jadi hari Rabu masuk sekolahnya. Abi ntar pulangnya telat. Mau ada meeting pertemuan di rumahnya Rambo. Oh ya wes, nggak apa-apa. Namanya juga kerja, Bi. Kenapa, Bi? Enggak apa-apa. Nggak ada yang lupa aja. Nggak ada yang inget. Astagfirullahaladzim. Umi tahu. Alhamdulillah. Iya. Umi lupa beli tahu. Ya wes, besok Umi beliin tahu yang banyak ya. Anak setan. Bini aneh kelewatan. Kalau kelewatan, suruh putar balik, Mel. Nggak ada yang inget ulang tahun aneh. Nggak ada yang inget, lupa semuanya. Udah aneh pancing-pancing padahal. Masih aja nggak ada yang inget. Iya. Ntar gua suruh si Sopi untuk ingetin si Nuni ya. Jangan, nggak perlu aneh. Aneh tuh maunya. Orang-orang di rumah aneh, keluarga aneh inget sama ulang tahun aneh. Nggak perlu diingetin sama orang lain. Apaan kayak begitu? Tahu gak yang lebih nyakitin apa? Hah? Aneh bilang, Mi, nanti Abi bakal pulangnya telat. Mau ke rumah Rambo. Dia senyum. Nggak apa-apa. Nama juga kerjaan. Pahit banget rasanya buat aneh. Hari ini kita karaoke sampai pagi. Alhamdulillah. Yeay. Ambo senang kalau Jamil emosi. Mau nggak mau, ya harus mau. Alhamdulillah ya, Bil. Kakakmu pulangnya telat. Jadi kita nggak usah gerabak-gerubuk buat nyiapin semuanya. Masak juga jadi tenang ya, toh? Iya Mbak, Bila udah khawatir Sadam keceplosan. Iya loh. Mbak Sadam ngomong deg-degan. Wulan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pok. Pok, katanya Auda hari ini teh pulangnya telat. Ada pertemuan di rumahnya si Rambo. Iya sih, Bang Sodikin juga ngomongnya begitu. Tapi Lan, gue kok jadi curiga ya Lan? Gue takut si Rambo sama aja sama laki kita. Ya udah, bagus dong, Pok. Kalau mereka pulang telat kan kita bisa ngebantuin Nunik. Gue setuju tuh Lan. Yuk kita ke sana. Maksudnya ke rumah Nunik. Ayo. Sampai juga akhirnya. Kita goyang-goyang. Kita gila-gilaan malam ini. Ya. Oke. Ya. Nggak boleh. Harus supaya Novi tahu. Kalau Novi tahu, jadi Novi semakin suka sama kamu. Oh iya. Maghrib dulu. Harus. Sebagai tuan rumah, kamu jadi imamnya. Harus. Jangan. Oh iya, jangan. Jangan. Pokoknya kita joget, goyang-goyang sampai pagi. Yeay. Berisik. Maghrib. WA-in Rudi. Musiknya belum ada, Ate. Ya, elah. Sama-sama lah. Tadi siang Abi mancing-mancing, tapi aku pura-pura nggak tahu. Ya bagus lah, biar Bang Jamil teh kaget. Bang Sodikin juga kayaknya dia nggak tahu kalau Bang Jamil ulang tahun hari ini. Iya. Oh, bagus lah kalau gitu. Elah. Kenapa gua keluar? Gua kan cuma kirim WA. Pagi-pagi pulang malam hari, barang kek cari sesuap nasi. Lihat tuh gayanya. Dia mulu yang megang mic. Umur masih muda, muka sudah tua. Yeah, ya harus mau. Jakarta, oh Jakarta, semua oga rugi. Mau nggak mau, ya harus mau. Jakarta, oh Jakarta, semua oga rugi. Jangan lempar-lempar. Dari pagi sampai malam kerja keras gak berhenti. Demi ada paling caem, abang semua janji-janji. Yeay! Karena oh Jakarta semua oga rugi. Kagak pakai buang angin. Main HP terus, HP terus. Bantuin dong, Bil. Iya, Mbak. Ayo buruan, udah jam 8 ini. Iya. Bilang Bang Jamil happy birthday. On the way ke rumah Rambo. Siapin lagu yang tadi.